Ja tegelikult Eesti Rahva Muuseumi ja Eesti Looduskaitse Seltsi ühendavad ikka samad asjad, need on, et me mõlemad tahame hoida neid väärtusi, mis me isamaal on. Ja sellepärast tegelikult ongi meil nüüd järgnevalt plaanis, et ma palun siia klaveri taha korraks maestro Tõnis Mägi. Ja me alustame oma kandvat teemat, et Eestis ehitatakse ainult sobivaid asju ja teine asi on see, et võib-olla selle sildi all siis taastub ka kena raudühendus Tartu ja Riia vahel ja saab paremaks ka Tartu ja Tallinna vaheline ühendus. Nii, aga ole hea, Tõnis. Tere ka minu poolt ja suur au tees esineda. Et küllap te olete juba kuulnud, millest nüüd juttu tuleb. Juttu tuleb Rail Balticust. Kas ta peab olema või ta ei pea olema? Ma olen üks saja ühest, kes kirjutas sellele nii-öelda kultuuritegelast nimel kirjutas alla sellele kirjale. Ja me ei soovi, et Rail Baltic, vähemalt, et ta on samasugune nii nagu on kava peal, võib-olla on mingi muutused. Aga mind juba pikemat aega on teeb muret see, mis Eestis toimub. Ja mitte ainult muide, aga mujal vaadake, mis Dakotas praegu toimub. Mis moodi päris rahvast. Ja seal võetakse neil lausa maa käest ära ja nii edasi. See vist oli 79. aasta või 80, kui ma leidsin luuletuse, mille oli kirjutanud Leelo Tungal. Ja selle luuletuse nimi oli See on laps meie muld. Ma kirjutasin sellest laulu ja nüüd ma pean ikka küll ütlema, et nii täpselt kui nüüd see ajas, see laul pole mitte kunagi varem kõlanud. On laps meie muld, maa ja muld, mis meid toida. Koduks, kodumaaks, kutsume seda kohta, on meil peenar või talu siina, et põld või maa. Kui me siin praegu nüüd oma ei oska hoida, siis küll maailma kõikide asjade kohta me kunagi midagi öelda ei saa.
Aitäh sulle, Tõnis, ja nüüd ma palun mikrofoni juurde rahvakirjanik Valdur Mikita. Tere, tere. Pikalt ma rääkida ei oska, ega ei tahagi, ma arvan, seda ka keegi ei oota, aga kuna nii hea sissejuhatus on mulle tehtud, kummalisel kombel tuli mul meelde, et me saime umbes 2 nädalat tagasi kuskil raamatu poe treppi juures kokku ja üks kiire mõte, mida inimesed räägivad, kui üks sõidab eskalaatorist üles ja teine alla, siis oli see, et me peaks koos tegema ühe ürituse, uskumatul kombel. Me kuidagi olemegi siia jõudnud. Aga ma pealkirjastasin oma väikese sellise mõtterännaku nõnda viisi, et Rail Baltica kas uus peatükk Eesti katkupärimusse. Ja tegelikult see sama pealkiri vist ütleb enam-vähem kõik ära, mis ma tahtsin öelda. Ma olen loomupoolest selline inimene, et ma kunagi ei taha olla millegi vastu ja tegelikult ma arvan nii nagu enamik meist, me keegi ei ole ju raute vastu, me oleme lihtsalt mõistliku raute poolt. Aga ma arvan, et kogu selle pika protsessi võib kokku võtta nagu sellisesse mõttesse, et need eeldused, mille pealt see suur projekt sündis ja need tulemused, kuhu me tahame välja jõuda, need on kuuluvad täiesti nagu erinevatesse universumitesse. Ja noh, minu väike arusaam sellisest arhitektitööst on selline, et põranda pindala peaks kuidagi kokku langema lae pindalaga, et siis saab nagu mõistliku maja ehitada. Et minu meelest on see natukene kuidagi paigast ära läinud. Ja noh, võib-olla see tunne, mis kogu neid mõtteid vaadates nagu tekib, on see, et võib-olla tegelikult ongi see justkui nagu mingi peaproov täna, et me oleme, kui ma seda ruumi vaatasin, siis see meenutab mulle sellist suurt vakselit. Eriti siis, kui see lumi tuiskas siin akende taga. Ja mul tekis nagu selline mõte, et me kõik justkui ootame mingit rongi, mis peaks kusagilt tulema ja kuhugi minema. Ja kõik on nagu väga hästi ainult, kuidagi on nagu kadumul ainult see teadmine, et kus see rong tuleb ja kuhu ta läheb ja miks me üldse siin oleme. Ja võib-olla kui Tõnis Mägi korra viitas sellele, et mis toimub Dakotas, siis mul tuli lihtsalt meelde üks selline mõte, et kuna me oleme Eesti Rahva Muuseumis, siis aasta 1869 loomulikult ütleb igale eestlasele midagi. Ja siis kui hakkas ärkamisaeg, siis tegelikult hakkas pihta ka indiaani rahvaste allakäik. Sisuliselt kogu indiaani kultuur hävitati 30 aastaga, mis jäi sinna vahemikku 1860 kuni 1890. Ja üks selle võtmeteguriks oli Transameerika raute rajamine läbi kontinendi, mis oli üks põhjusi, miks tegelikult see asi läks nii nagu ta läks. Ja vaatasin ka saalist neid kenasid mustrid, mis siin seina peal on ja mõtlesin, et tegelikult on see justkui nagu Eesti kaart. Kui me kujutame ette mingit rauteed, üks läheb läbi stepi, kus on üks ja sama maastik, eks ole, 10-100 kilomeetrit ulatuses. Ja teine asi on see, kui see raute läheb läbi selliste pisikeste koosluste, millest Eesti koos, tõesti sinna lapi tekkagi paremas mõttes, siis ainus mõte, mis minul esimesena pähe tuleb, on see, et Rail Baltica sellisel kujul tõmbab lihtsalt Eestile kriipsu peale. Ja ma arvan, et võib-olla siin Toomas Keho tegelikult räägib kõikidest asjadest pikemalt, aga sisuliselt tähendab ikkagi seda, et suur osa Otepää ja Sakala kõrgustikus tuleb ju vedada kuskile Pärnu ja Raplama taga asuvatesse soodesse ja siis kuidagi see mõte läks mul automaatselt Andres Ehini peale ja leidsin üles ühe toreda luuletuse, mis ta on kirjutanud aastal 1978, et ma lõpetaksin siis oma väikese mõtiskluse tema luuletusega. Selle pealkiri on Leegion.
Me sammume, nimeks meil leegion. Meil juhiks on peata kana. Ei küsita sellest, kas keegi on veata nooruk või veaga vana. Juht jutustab sellest, et silmapiir on käega katsutav peagi. Meie kuplis on kustunud viimane kiir, siht segane, teed me ei teagi. Oma rähmastest silmadest tahame just kanapimedust kõikjale kanda, siis õpetus sellest, et valge on must, palju lihtsam on edasi anda. Aasta 1978 ja kuidagi ka tänases ajas tundub prohvetlikuna. Aitäh kuulamast! Suur aitäh Valdurile ja nüüd ma annan sõna ajakirja Akadeemia peatoimetajale Toomas Kihole. See oli pea aasta tagasi, kui Tallinnas Rahvusraamatukogus toimus looduskaitse seltsi jõulukonverents ja seal ma olid esinejad samad Valdur Mikita ja Toomas Kiho ja ka Toomase teema oli sama, et sellist, et millist Rail Balticut me vajame. Ja selge on see, et sellisel kujul, nagu meil tahetakse teda peale või kaela määrida, me teda ei taha. Ja meie tänase teema põhisisu on see, et kordamine on tarkuse ema. Ja ma usun, et Toomasel on palju tarka meile öelda just sellel teemal ja koos me mõtleme ka, kuidas edasi minna. Et meid lõpuks mitte üksinda looduskaitse seltsi inimesi, aga rahvast hakkaksid võimul olijad kuulema. Aga ole hea, Toomas! Aitäh! Tere õhtust ja palju õnne Eesti looduskaitse seltsile 50. sünnipäeval. Ja kas mul nüüd palju tarka öelda on, selles nii väga kindel olla ei saa, aga ma tahaksin kaks mälupilti teile alustuseks ette tuua. Kui ma olin koolipois ja ülikoolis, siis tavatsesime me sõpradega rännata mööda kodumaad, mööda Eestit, küll jalgratastega või jala, suustkedega ja kevaditi just suurvee aeguga paatidega. Tollel oli kombeks süstamatkad ja muidugi kummipaadi reisi. Ja 80. aastate keskel, aastat 1986, ma arvan, tekis, sest see süsteem, kus me elasime tollel ajal, nõukogude süsteem oli väga, nagu me kõik teame siin, vähemalt need, kes on siin ülekaalus, mäletavad nõukogude aega. Ja see süsteem tundus lootuseta ja võitlus tema vastu tundus võimatu. Ja seetõttu, kui üsna reaalselt hakkasid ilmnema jutud, et Kirde Eestisse Virumaale rajatakse uusi asulaid, uusi kaevandusi, hakatakse kaevandama Viktuanema kilda alt, nagu seda toona kutsuti, fosforiiti. Ja see võib tuua kaasa olulist keskkonnakahju, et võib meie jõgedele saada saatuslikuks. Siis me arutasime nõukogude võimu, meil noortel inimestel toona ei olnud seda ideed, et äkki suudaks seda peatada, sest aasta ei olnud veel 87 ja siis me plaanisime tõsi meeles, et sõidaks siis vähemalt oma mälusse ja hinge need jõed läbi ja plaanisime sellise kummipaadi reisi, et alustame Sõtke jõe lätetelt ja sõidame alla voolu kuni Sillamääni, siis veame oma kummipaadid üles Pühajõele, teeme sama Pühajõelt, sõidame Purtse jõe läbi, või meren jõudnud siis ka Padajõgi ja nii edasi, Kundajõgi, mis oli kõige pikem nendest, siis Toolse jõgi on läbi sõidetud, siis viimasena sõita läbi ka Seljajõgi, sest ei olnud teada, mis neist jõgedest saab, kas need üldse enam kunagi on, või mis moodi, aga me vähemalt oma hinge ja oma mälusse tahtsime need sisse sõita. Aga õnneks, nagu me teame, järgmisel aastal juba
juba olid olnud piisavalt vabad, et saadi selge tõmmata kollased särgid fosforiiti, tänan ei. Ja teine pilt on üsna hiljutine. See seostub Eesti märgi otsingutega, mis ei olegi niivõrd oluline asi iseenesest Eesti märgi otsing, kui see, et Eesti märgi otsimisel leiti kaks asja, mis peab tingimata, mida peab tingimata see märk endas Eesti kohta kandma. Ja üks neist on meie e-edu, e-riik ja nutikad IT-lahendused. Ja teine on meie puhas loodus, et see peaks just kui iseloomustama Eestit ja tema märk peaks seda väljendama. Ja siis umbes kuu aega tagasi ma vaatasin Aktuaalset kaamerat ja seal näitas ühte Hollandi meest, kes oli ostnud ära mõni aasta tagasi tühjaks jäänud Massiaru koolimaja. Te võib-olla mõned nägite seda lõiku ka. Ja hollandlase idee on seal Massiaru koolimaja tühjaks jäänud ruumides hakata pakkuma sellist kunstnike ja just põhiliselt kujutavate kunstnike sellist laagrimoodi kohta, kuhu saaks vaikuses ja rahus luua ja mõelda kõrgeid mõtteid. Ja ta kiitis seda metsamüha, mis teda oli seal vaimustanud. Aga samal ajal ta ei vist ei teadnud, Aktuaalne kaamera ka ei öelnud, et seal samast Massiaru külast on projekteeritud läbi minema see sama Rail Baltic, millest siin mitu inimest juba rääkinud on. Nii et ühe käega me arvame, et me oleme puhta looduse kandjad ja teise käega teeme me hoopis midagi muud. Aga kas on võimalik ka nii nagu 80 aastate keskel muuta vastuvõetud otsuseid, siis osa inimesi võttis kirjutada sellise kirja, kus 101 inimest alla kirjutasid ja muulgas on seal öeldud siis nii. Mul on siin pikema tsitaadi. Tundes muret ja kaasvastutust Eesti tuleviku ja ruumilis-geograafilise arengu pärast soovime, et riigikogu ja valitsus langetaksid vastutustundlikke ning riigi ja rahva kestlikkusele suunatud otsuseid asjades, mis määravalt puudutavad Eesti maad ja Eesti kestmist. Arvestades Eesti geograafilist ja geopoliitilist asendit, pole kahtlust, et vajame Euroopaga ladusaid ühendusi nii energeetikas, mere, õhu ja maismaa transportis kui mujal. Seetõttu on mõistlik ka senisest palju parema raudtee ühenduse loomine Kesk-Euroopaga ning võimalusel ka eurolaiusega raudtee pikendamine Eestisse läbi Baltikumi. Seda suur projekti tunneme Rail Balticu nime all. Rail Baltic on kolossaalne projekt, mille teostamine ja toimivana hoidmine nõuab väga suuri ressursse ja mis tahes tahtmata muudab Eestis mõndagi. On selge, et niisugust projekti tohib ellu viia väga vastutustundlikult, kaaludes kõiki plusse ja miinuseid, mitte lihtsalt saada oleva euroraha kulutamise pärast. Praegu plaanitud ja reklaamitud kujul ellu viiduna seab Rail Baltic ohtu nii meie riigi sidusa ruumistruktuuri kui olemasoleva elukeskkonna. Avalikkuse ees on Rail Balticuga seoses seni rõhutatud kaht aspekti. Esiteks öeldakse, et sellest sünnib moodne ja kiire raudteeühendus Euroopaga ja teiseks, et selle rajamine makstakse suures osas kinni Euroopa rahaga. Sellega piirdumine annab kogu projektist aga väära ettekujutuse. Tegelikkuses on Rail Baltic Eesti mõistes enneolematu koloss. Tegu ei ole kaugeltki mitte süütu ümbrusesse sulanduva tavapärase raudtee mõõtu rajatisega. Seetõttu on kahetsust väärt, et see, mida Rail Balticu ehitamine veel ja päriselt endaga kaasa võib tuua, on jäänud avalikust arutelust suuresti kõrvale. Kui vastuväiteid ka esitatud on, et pikemate vahemaade taha reisimiseks pole raudtee tänapäeval konkurentsivõimeline, et kaubavedude maht põhja-lõuna suunal kaasa arvatud võimalik transiit oleks tühine, et ka juba ehitamise ajal oleks Eesti riigieelarvest võetav osa ülemäära suur, lisaks sellele jääks tulevikus kogu taristu meie ülalpidamisele. Et euroraha kiirustades kulutamine tarbetu suurobjekti rajamiseks lihtsalt põhjusel, et see on saadaval, on lühinägelik. Et peaksime jääma käigus hoidma kaht peaaegu paraleelset raudteed Tallinna ja Pärnu vahel, lisaks Rail Balticule olemasolevat lähirongide tarvis.
et uus raudtee, selle veerem, remondivõimekus ja muu oleks senise raudtee struktuuriga ühildamatu. Et rajatav raudtee koos teenindusmaa ja mitme meetri kõrguste piirde taradega lõhestab Eesti põhjarannalt kuni lõunapiirini enneolematu barrikaadiga. Et Rail Baltic lõikab läbi inimeste liikumisteed, sulgeb kõik teed ja rajad. Suuremate teede puhul tuleb ületus korraldada viaduktidega, mida on vaja vähemalt 80. Et rajatav kunstlik vall saab ületamatuks tõkkeks loomade liikumisteedele ja see võib saada saatuslikuks asurkondadele mõlemal pool valli, eriti läänepoolses Eestis võib sattuda ohtu mõnegi loomaliigi püsimajäämine. Et ehitus tekitab enneolematu nõuduse meie liiva, kruusa ja paevarude järele, mis on kaugel ressursside mõistlikust ja säästlikust kasutamisest. Et ehitusmaterjalide hind nõuduse suurendades kasvab ja tõstab sellesega muude teeehituste hind ja kõikjal Eestis. Et uue raudtee ehitusega on võimalikud ehitusettevõtted hõivatud aastaid, mille jooksul mujal Eestis teeehitus ja remont paratamatult kannatab. Et uue trassi rajamine tähendab enneolematut maade võõrandamist ja kokkuostu. Et uue trassi ümbruses kaotab kinnisvara oma hinda, tekivad müra, reostus ja liikumisprobleemid. Et trass lõhestab väljakujunud asustusstruktuuri ja maakasutust. Et pole analüüsitud, millist ruumilist mõju trass endaga kõige laiemal tasandil kaasa toob. Et üli kiir rauter ehitamisel Eestisse pole mõtet, kuna Leedus ja Poolas on samal trassil äsja renoveeritud tavaline 120 km/h rautee. Ja lõpuks on väidetud, et kogu Rail Balticu tasuvusuuringu teinud firma AEC.com ega tema esindatud arvutused pole usaldusväärsed. Kuigi need vastuväited on esitatud, tundub, et avalikkusel lihtsalt ei ole olnud mahti veel Rail Balticu üle sügavamalt järele mõelda. Suurprojekti elluviimisele peaks eelnema ühiskondlik konsensus, praegu tundub asi edenevat aga ühiskondliku apaatia tõttu. Arutelu on jäänud soiku, kuna inimeste tähelepanu on hõivanud mitmed päevakajaliselt erutavad teemad, mille mõju Eesti tulevikule pole sugugi nii määrav kui planeeritav Rail Baltic, mis kavandatud kujul muudaks Eesti maastikku, väljakujunenud ruumistruktuuri ja elukeskkonda põhjalikult. Rohkem kui küsitav on Rail Balticu projekti säästlikkus ja praegu plaanitaval kujul kujuneks ta ühtlasi raskeks koormaks avaliku sektori eelarvele. Tuleb ka tõdeda, et selle hiidvallil ei saa tihedat rongiliiklust kunagi olema. Kohalike reisijaid siin vedada ei saa, sest peatusi pole, Berliini keegi rongiga sõitma ei hakka ning kaubavedude maht põhja-lõuna suunal pole märkimisväärne. Pole ühtki põhjust, miks üldse peaks tegu olema kiirrautega, kuna Euroopasse sõit võtab ka ülikiirrongiga nii kui nii ebamõistlikult kaua aega. Ning kaubarongide kiirust pole ka praeguses Rail Balticu projektis kavas kasvatada suuremaks kui 120 km/h. Eesti rahva ja maa tuleviku nimel tuleb peatada Rail Balticu rajamine kavandatud kujul. Selle asemel tuleb kiire raudteühendus Euroopaga sisse seada vastutustundlikumal ja säästlikumal viisil. Nimelt, kui meil juba on euroraha käeulatuses, et Eesti Euroopaga eurolaiuses raudteega ühendada, siis tuleks lihtsalt ehitada Tallinnast lõuna suunas minevad praegused raudteed ümber eurolaiuseks vajadused kahe rööpmepaariga teeks. Tulemusena saame raudteühenduse ligikaudu sama tulemusega, mis praegu kavandamisel olev Rail Baltic, ainult selle vahega, et üli kiir raudte asemel oleks lihtsalt hea ja kiire ühendus. See ei lõhuks keskkonda, ei ammendaks maavaravaru, ei lõhuks inimestega loomade liikumisteid ja elupaiku, ei nõuaks lõviosa teede ehitus- ja hooldusrahast, ei vajaks hiiglaslike maaoste ja konflikte omanikega, ei kahjustaks inimeste elukeskkondega vähendaks omandi väärtust, ei vajaks kõikide ristumiste kahetasandeliseks ehitamist oleks rentaabel, kuna senised peatused, teed ning toimivad ruumimustrid jääksid paika ja nii edasi. Lõpuks, kui meil juba peab olema kahe eri laiusega raudteed, siis oleks ka terve Eesti raudteevõrk loogiline. Ida- ja kagusuunas oleks laiarööpmine raudtee, kuna lõunasuunas läheks siis Euroopas ja kitsam eurolaiusega tee. Tõsi, sõidukiirus sellel raudteel oleks 120-160 km/h, aga Tallinnast Pärnusse jõuab ka nii tunniga, mis on ainult 15 minutit kauem kui praegu planeeritav Rail Balticuga. Mille nimel siis hävitada nii paljut? Me soovime, et Eesti jääks maaks, mille eluruum moodustaks loomuliku terviku. Soovime, et Eestile oleksid tagatud ladusad ühendused Euroopaga, mis ei ohustaks ei Eesti inimestega loodust, ei ohustaks Eesti tulevikku ega jätaks unarule meie siseriigi raudteid, mille kaasajastamine pole vähem tähtis kui raudteühenduse parandamine muu Euroopaga. Oleme veendunud, et praeguses faasis on hea tahtmise korral Rail Balticu projekti ja kontseptsiooni muutmine jätkuvalt võimalik.
Terve mõistuse nimel tuleb praegused Rail Balticu arenduskavad ümber vaadata ning suurehitise ettevalmistustöö, selleks taotletavad rahalised vahendid ja loodud ühisettevõtte energia suunata ümber olemasolevate raudteede rekonstrueerimisele. Nüüd võib panna pildid ka peale. Sellise kirja avaldasime 30. septembril sellel aastal. Ja olete kõik tere tulnud ühinema. Aitäh! Nüüd sõna Jaanile tagasi. Jah, me selle pöördumise saatsime Looduskaitse Seltsi poolt koos Eesti Rooma klubiga Riigikogule ja esmane reaktsioon oli leige. Tõsi küll, täna me Riigikogu keskkonnakomisjoni, kes sel teemal ikkagi võttis korraldada
koos istumise, aga paraku oli kurbloolisus see, et seal kohal olnud Siim Kallas ja majandusministeeriumi esindajad elasid nagu paralleelmaailmas, nad rääksid teist lugu, ega asjaliku dialoogi kahjuks selle tekkinud. Nii et kordamine on tarkus ema ja ma teen ettepaneku, et kutsume üles veel kord nii Riigikogu valitsust, uut presidenti, kui kogu Eesti rahvast jätkama tulemuseni, mis oleks konsensuslik ja rahuldaks kõiki looduse ja kultuuri inimesi, sellepärast, et me oleme ju oma maa saanud hoiule oma lastelt. Meil ei ole õigust nii lihtsalt alla anda. Ja nüüd ma palun taas lavale Tõnis Mägi. Ja nüüd ma tean, kes meid suudab aidata. Mingid laulud on sellised, mis ühel hetkel tundus, et neid enam pole vaja laulda. Ja et need laulud olid oma sajas ja et ei ole nagu mõtet enam neid edasi laulda. Ja ei oleks iial arvanud, et ikka tuleb aeg, et veel on laulda, et neid laule on ikka veel vaja. Looja hoia, Maarja maa, ja andesta meile me pead. Looja kaitse Eesti maad, peod selleks palveks nüüd seal. Sest ladvad meil längu on maas. O looja kaitse kodutuid, kordanad ehk tulevad taas. Kirjas on aegade raamatus, õndsad on need, kes ei näe, uskudes, et see on saamatus, kui keegi lõõb. Loon ja hoian, maar ja maad, loon ja loodan, sest tean. Peod, mille palveks nüüd see on, et looja hoiaks maar ja maad. Maar ja suur aitäh Tõnis Mäele ja ma usun, et me ühineme kõik selle mõttega, et tänane Looduskaitse Seltsi konverents kohustaks Seltsi juhatust ja esimeest võitlema võiduka lõpuni.